ឈ្មោះ Mengkul Baba គាត់សួរថា តើ ការ ដេក សុបិន ដេក យសប់ ហ្នឹង សុបិន ហ្នឹង យើង មិន ដាក់ ជើង ត សុបិន ឃើញ ផ្លាក ឃើញ យីហោ ផ្ទះ សំណាក់ ឬ ក៏ ហាង អី ហ្នឹង ឃើញ ដាក់ ជើង ត រហូត សុបិន យសប់ ហ្នឹង អត់ មាន ជើង ត ទេ ពាក្យ បាលី សត ទៅ ហ្នឹង សុបិន ដូច អវសាន អី ហ្នឹង ក៏ ច្រឡំ ដែរ អវសាន អវសាន ប្រែ ថា ចុង បញ្ចប់ ហ្នឹង ក៏ អត់ មាន ជើង ត ដែរ ដូច ជា ទេសនា អវសាន នេះ ក្នុង កាល ជា ទី បញ្ចប់ ធម៌ ទេសនា ណា ដ មាន ជើង ត វា ទៅ ជា កំសាន លើ វិល មក សំណួរ សួរ ថា តើ ការ ដេក សុបិន នោះ ជា វិញ្ញាណ យើង ចេញ ពី រូប ឬ ក៏ ញាណ អ្វី ខុស ត្រូវ យ៉ាង ណា សូម អភ័យ ទោស វិញ្ញាណ ធាត ទាំង អស់ មាន 7 យើង សិក្សា ពី វិញ្ញាណ តិច ទៅ វិញ្ញាណ ធាត នឹង មាន 7 ចិត្ត វា មាន ច្រើន យ៉ាង មែន វិញ្ញាណ នឹង វា ចែក ទៅ វា មាន ដល់ ទៅ 89 ដួង ឬ ក៏ 121 មែន ប៉ុន្តែ កាន តែ ចែក ជា វិញ្ញាណ ធាត មាន 7 ហើយ ចាំ មើល ថា តើ វិញ្ញាណ ទាំង អស់ របស់ យើង នឹង វា កើត អាស្រ័យ អី ហើយ វា កើត ត ណា នៅ ក្នុង ចិត្ត ទាំង អស់ ហ្នឹង ចាត់ ជា វិញ្ញាណ ធាត មាន 7 ណា បើ កណ្ដា ញាតិ ញោម ធ្លាប់ សិក្សា ព្រះ អភិធម្ម ខ្លះ អា ហ្នឹង សនុក ស្ដាប់ ប៉ុន្តែ អ្នក ដែល មិន ទាន់ រៀន អី ក៏ ដោយ ក៏ ស្ដាប់ សាក មើល ទៅ និយាយ ភាសា ខ្មែរ យើង ទេ បើ ណា ស្ដាប់ បាន បាន អា ហ្នឹង សម ការ ស្ដាប់ សិន ណា ចាំ មាន ពេល ណា សិក្សា មិន ថែម ទៅ នឹង យល់ វិញ្ញាណ ធាត 7 ហ្នឹង គឺ ជា ការ សរុប ធាត របស់ ចិត្ត ទាំង អស់ ដែល វា សរុប មក មាន 7 ហ្នឹង នៅ ក្នុង ចិត្ត 89 ឬ ក៏ 121 នោះ ទ្វិ បញ្ច វិញ្ញាណ 10 ជា វិញ្ញាណ ធាត 5 ទ្វិ បញ្ច វិញ្ញាណ 10 ជា វិញ្ញាណ ធាត 5 អញ្ចឹង 89 ដក 10 ចេញ មក សល់ ចិន 9 10 ហ្នឹង ដោយ សារ ចែក តាម វិបាក ផ្សេង គ្នា តាម ពិត ហ្នឹង វា តាម ទ្វារ មាន 5 ឬ ចក្ខុ វិញ្ញាណ ណា ចក្ខុ វិញ្ញាណ វិញ្ញាណ សម្រាប់ ឃើញ រូប ចែក ជា 2 មួយ សម្រាប់ ឃើញ រូប ដែល ជា អដ្ឋារម្ម រូប ល្អ មួយ ទៀត សម្រាប់ ឃើញ រូប មិន ល្អ ចក្ខុ វិញ្ញាណ ដែល សម្រាប់ ឃើញ រូប ល្អ ជា អដ្ឋារម្ម ហ្នឹង គឺ ជា កុសល វិបាក កុសល វិបាក មាន ឈ្មោះ ដើម ថា ឧបេក្ខា សហគតัง ចក្ខុ វិញ្ញាណៈ កុសល វិបាក ចិត្តัง ឯ ដល់ មួយ ទៀត សម្រាប់ ឃើញ រូប ដែល ជា អនិច្ចារម រូប មិន ល្អ នោះ ចក្ខុ វិញ្ញាណ នឹង កើត តដែល កន្លែង គ្នា នោះ ប៉ុន្តែ វា វាយ ផល ផ្សេង គ្នា មួយ ផល របស់ កុសល កម្ម មួយ ទៀត ផល របស់ អកុសល កម្ម មាន ឈ្មោះ តៅ ឧបេក្ខា សហគតัง ចក្ខុ វិញ្ញាណ អកុសល វិបាក ចិត្តัง អញ្ចឹង ចិត្ត 2 នឹង ទី តាំង កើត របស់ វា គឺ នៅ ក្នុង ប្រស្រ័យ ភ្នែក នឹង វា អត់ មាន កើត នៅ ត្នេះ វា អត់ មាន កើត នៅ ត្នេះ អត់ មាន កើត នៅ ត្នេះ ទេ វា កើត ត្នឹង អលត ត្នឹង អញ្ចឹង បាន សំដែង អំពី អាយតនៈ ព្រះអង្គ និយាយ ពី អាយតនៈ ដោយ ឫស្សី 2 អញ្ចឹង វា អត់ មាន នៅ ត្នេះ ទេ ចិត្ត នឹង យើង គុំ គិត ថា ចិត្ត នឹង វា នៅ សងំ ត្នេះ ហើយ វា ចាំ កើត អត់ មាន ទេ នៅ ពេល ដែល វា ប៉ះ បច្ច័យ វា ប៉ះ ផ្ទប់ ឡើង បាន វា កើត ឡើង ដូច ជា
rư xây bì rư cô dân đom đại cô rư cô vô đại một vậy nên phăng tức chinh phường mà chinh phường chẳng nông bê nè đại miên phá xã nè chạ khô bà xa tờ rụp nâng vừa bà chì mùi nâng rụp bà rộng thì vừa bà tiệt cái nế nế vừa mình một đo lạc nế mòn thế vừa bà tiệt nế tớ ai miên bà lư tớ miên mà nè xe ca rạc nông ca bằng ao mơ tớ chạ khô bình nhé nó ca tần đăng tờ mòn ca lúc còn luật tớ ban vừa bình chun à chia sẻ tình chun được bạn này sai tình chun bịa sao máy nhà thằng mình chun tên là này từ chật còi còi tiệt để đằng thà chỉ là nè mà nè nó tới thì chạy không về nhiên nó đã score pro score sai với khơi tập văn nào rồi à chạy không về nhiên pi nắng chạy chưa về nhiên là thiệt mũi hà thà chạy không về nhiên là thiệt chạy không về nhiên là thiệt ví dụ nâng mũi ấy thuyệt buồn tiện năng sử dụng rồi lại đào tam từ chi à, miền sao tạo bình nhiên sao tạo bình nhiên năng miền pi đuông đài muối chip hoa rồi bỏ ạ à, cổ sò là cám muối tiết chip hoa rồi bỏ cổ sò là cám muối đây chip hoa rồi bỏ ạ à, cổ sò là cám năng miền chúng ta upk sa hạ cật tăng sao tạo bình nhiên nè cổ sò là vi ba cật chật tăng sao tạo bình nhiên đây chi cổ sò là vi ba năng bộ cọp đó là PK về tình này cả lớn nó về lư sầm lên sao sầm lên tray sầm lên bị đua bị đua chẳng á sầm lên là lo lo đại chi ít hà rầm nè mùi tiết với chị pho rồi bỏ ạ của sao là cắm cả lớn sầm rạp lư sầm lên đại chi ăn ít hà rầm pho rồi bỏ ạ của sao cắm bên chúng ta UPK sao cả tăng sao tập về nhiên á ạ có sao là bị ba cái chết thật hay ta tam chấm mốt à mình nâng à, khi là bình nhiên pi nâng chưa bình nhiên là thiệt mỗi hà ta khi nè bình nhiên là thiệt chặt bị đồ nâng hà ta khi là bình nhiên là thiệt miền và chạy cục rắn câu việc cá đâu không nông khi nè và xa từ ruộng nâng tam đòn với anh nơi khang không có ba với anh nơi khang tận á khóc khóc vì tận đằng này thà nơi nâng về mình trao tiền về về mình toàn thông khăn về mình toàn cả nữa hà nâng ở phòng đập về khăn mở đó bạn cả đôi phượng để ti ho mình chẳng nấu pe để đại pi gồm toàn pa cái này về toàn chỉnh phượng đầu bay pa phăng bao vị chỉnh cái này thua thằng lái cả chi bị chạy chẳng nâng hết đặc biệt ăn miên là ai máu ăn miên say tới vì miên từ đập bỏ cá nâng đập bỏ luật nó lục giang cả pi bị chạy ai tam đạt tam đạt chi và hà và sạt nè nấu này khăng lơ đạt được nè để miền đồi tràn tràn nè lại nè cứ sầm rạp tụt tua rùa rùa chết nè chẳng mình sầm nô nam mối đấy khơi mà plate ngày muốn nó su thả ao chia hay nè rùa nè khóc niềm mạch ao chia nè cứ tha vì miền vì cao một pì à hà sầm rạp chín trăm sa rập biển cài bị chìa bớt sầm rạp chìa bớt tu tơ sa rập biển cài đó rẻ xạ thiện nó rẻ xà rom nó cứ về bậc cót tại nừng đạt thì ruột chiết ngang mình ngang những dùng đại lep châu tụ không phú ấy về bậc cót tại nừng đạt nó thì ngang như dùng một đạn từ chĩa câu về đằng từ ngang hà chứng anh dùng một đạn chỉ móc của mình đằng chứng anh do đạn tấn hai mình đằng chứng anh đạn đạt tấn móc mình đằng thể ô ru về mạch chứ người ru rẻ sẽ nâng về bậc quạt tấn nền đạt nâng về để ru nâng về chìa tức để sang miền tức của hạt để nằm về cả chi và hà về nhiên cả láng để sang miền ập vào thiệt vì về chìa bớt bớt sân đạt dương smooth chai đạt và tất cả đằng phải vậy thầy chi và hai bình nhiên đây sầm rạp đăng ruột chiết lo lo anh đang hai thà cỡ sao bị bạ miên chung một đam thà à upk sa hạ cập tăng chi và hai bình nhiên á cỡ sao lại bị bạ cái chật thằng à khang lơ mình nó hờ khi nào bình nhiên anh ấy chi và hai bình nhiên á cỡ sao lại bị bạ cái chật thằng chiều hai bình nhiên đại chi cổ sao bị bá miền đại bị chụp hoa đại bật lật mau âm pi cổ sao là cam nam môi bị mồn màu nắng quý bằng cát sầm ráp ấy thông khlân nư à xong tôi
đăng rùa chiết lọ hay đó mùi tiết về sầm rạp đăng rùa chiết mần lọ chỉ ăn đất thà rom miền trung một đam thà upekha sa cực tăng chiêu hà bình nhiên á ạ cộ sạt lạ vị pa cái chật tăng cứ sầm rạp đăng rùa mần lọ pi nâng hà thà bình nhiên thiệt mùi tiết thà chiêu và hà bình nhiên là thiệt vị ca tật tận năng chiêu hà bình nhiên nâng ca tật tận năng dương hà thà ca tật tận năng mình hà thà nâu tận năng này nếu tận năng bên đây thay vì sự ngòm mở từ ruột chết máu anh lụa từ máu ắt thế nếu về đạm toàn đó về ắt cao thế vì tiền nô hà thật ca dễ bình nhiên ca dễ bình nhiên tuy nhiên là say nâng xạ đập biển cài lực lên tại trong cửa cho rồi cửa sọ dương nâng rồi cửa rôm nâng ở biển cài dễ bình nhiên này đăng rừng đăng cả đào đăng từ chè từng mà tu tâu từng khôn từng khéo ấy từng ao hiện đăng chư đăng tuần đăng rừng đăng tăng đăng cẩm ra đăng nhô nó na hạt cà gì bị nhiên trong cái chỗ dương cái đại chư ở bên cà gì bị nhiên này vì ở bên cà giờ bị sạt chứ ngà cà giờ bị sạt vì sầm rạp bị chun từ khu cà ba lắm vì ở ban cát nó không ngà sạch cái chỗ nó càng trong nó này sọ dương nâng dương mà dương cắt ọt chư ọt miên cài dây bật xa rô mà dương phân là dương đọ chư mình chư sọ chư cô lô sọ sạch để bị chuộp nâng tê cài dây bật nhớ nâng miên phi đái xâm rạp đăng xâm phò đài sruul sruul heo thà ít thà rõm rõm chì tì bật ná ít thà rõm nâng ị bình tú đo chừng thò sợ á rô mô chừng mô no toàn lực hiện màu thì ít thạ nâng a ra mà nạ tư chỉ ít tha ra mà nạ ít tha rom xâm rạp đăng rương đài kê chô chất tu tư tư hà thầy dân chô chất kê tôn tôn à bác xâm phó tôn tôn này chẳng vì cái đau mới việc bác thầy chạy tôi sưu lắm ca dư bình nhiên lắm miền trung hoạt đam tha sổ khả xa hạ cất tăng ca dơ bình nhiên á cậu xa lạ vi ba cất chất tăng ca dơ bình nhiên đại chi cậu xa lạ vi ba vừa bật tư nguồn lờ đòi sổ khả vi tình nịa bắt đầu vi sổ khả vi sổ lạ tam lờ cài ca dơ bình nhiên mùi nắng chi cậu xa lạ vi ba hãy đọc này từ tù về rừng về cái đau về tuôn về thở đo ca chư chập ấy sọ cũng nắng để bạ tam lơ cài tầng về vậy nắng chư về nắng nắng cứ đôi dương hot sầm lo tôi cái đau nắng mình ruột chết cái đau nắng cứ thiệt phơ nghe nắng hal clang rưỡi cổ đã tôi vừa đau vừa liệm mọt nắng cứ cài gì bị nhiên này mình chịu hà bình nhiên đăng cái cứ cài bình nhiên đăng đài cài bình nhiên nó không đạt nó không sọc xa được biên cài từng ở để bình chu nó dân đăng từ chư đăng từ rừng đăng từ tuần này từng này mình lọ nó hà thà ạ có sao bị bạ mình chung một đam thà túc hạ xa hạ cật tăng cài gì bình nhiên á ạ cậu sẽ lại bị bạ cái chật tăng cài gì bình nhiên để chị ạ có sao là bị bạ nó chỉ phò rập bỏ ạ có sao là cam nào mũi nó việc cả lớn đăng sùng phò mình lọ sầm pho mình chỉ tì bình chật chẳng bên là nhưng mà này mà chỉ kết cha na bị mùi được cái thà cài sầm pho cài sầm pho bên đây thà cài rừng cái đai rừng thì chè rừng tuôn rừng rừng bây giờ đã trái với mình là đã thà cài sầm rò sầu pho là hiệp để mơ tư ở vừa là ó nó bị sầm pho nó bây giờ vô tam bị đá mau bị sang nâng pha sẵn, pha sẵn phải tất cả bạc quả sang nâng prôm, bạc quả đo bạc bạc chân hà ra sầm phò được chạy khổ sầm phò sẽ chia về tình lý để cả lãng prô miền ca bạc tục nâng phân nếch nâng ca bạc tục ca bạc quả nâng hà ra sầm phò người dân ở lâu với tục cài sầm phò bàn bơ vài chân nà nó có rõm nâng lộ ai bà hình chẳng được gọi bởi tàm chân gần à thma dốt
គួរតែដាក់ពាក្យថាកែសម្រស់ពីព្រោះសម្រស់ហ្នឹងវាជាសោភ័ណភាពដែលយើងមើលឃើញពីខាងក្រៅមើលដោយភ្នែកទេអាសម្រស់ហ្នឹងកែសម្រស់ហ្នឹងគឺកែសម្រាប់មើលហ្មងកែសម្រាប់មើលបើថាកែសម្ផស្សវាទោះតែសាច់យើងហឹងពេកធ្វើឲ្យវាទន់ៗបន្តិចអឺសាច់នឹងវា tiếp tục cái đau bê tụ cài mấy ở vị trạng tịch mà tiếp tục xuống là cài xong phỏ đã thật cài xong rồi hay đấy nữa được chưa trâu tam bịa năng chiếm chứ là thụy ban chạy vì nhiên đọc sẵn sàng tích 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 mà trong anh dễ ở nhiệt nhôm cả là chế bịa thô khát tới dương cùng riêng thô sốt chẳng phải riêng thô chè thô dô nông chỉ vật dương thì thôi từng ở nó ở bên nơi này đấy nó khoảng ngày nữa sao ta bị thom từng ở nó khơi khơi như ruột vậy đấy rồi một trăm mấy nó dừng khơi như rõ ngay lư dùm lên dừng lư rõ ngay thông khlân dừng thông khlân rõ ngay đừng ruột chết vì xa phật rõ ngay từng ở nên dừng ở bàn vô một sạc xa thà chỉ mê điên tới với tư chìa cứ tật thô nó nâu cục nông cục bì ta mới cứ bì thô nông luôn dừng hay thật thụy bánh chạy vì nhiên đọc vì nhiên đọc mình á chạy khâu vì nhiên pí sao tạo vì nhiên pí khiên nạ vì nhiên pí chiêu hai vì nhiên pí nâng ca dự vì nhiên pí nè hay đại hào thà thụy bàn chạ vị nhiên nó mau bình chạy tam với vị nhiên nó bớt sở rộng tốc nguyên là pram mày bàn chạ vị nhiên cái này chạ khổ vị nhiên sau tới vị nhiên khiến nó vị nhiên chiều hào vị nhiên ca gì vị nhiên vấn đề đại sa mùi mùi vị chạy chỉ pí bạn đã biết là thụy thằng đàm thụy thuê tụ tô phải là pí đúng không vì bản chất vị nhiên bên đây thà vị nhiên pram pi đỏ từ chia đọc nên hào chọc nia tầm mong tới thà thì bản chất vị nhiên đỏ nè pram nâng sầm nạp đằng rương lõ hay pram tiếp sầm nạp đằng rước bên lõ vì bịa quan sầm nú đại su thà rương vị nhiên nâng vị nơi ná nâng cát nơi ná bị giờ sập nâng mà tham bị vô tam tầm nào trong tầm mong tới rồi chắc là lâu dần đang ép vĩnh nhiên đọc nâng cát mà có vò lơ xong tôi vĩnh nhiên đọc nâng phẩm bấy cát mà có vò lơ này cát mà có vò lơ tụi bánh chạy vĩnh nhiên chạy có vĩnh nhiên là thịt bí cát một phần ế sau thì vĩnh nhiên bí cát nâng được chí khi nâng vĩnh nhiên bí cát trăng cho móc chiều hai vĩnh nhiên bí cát trăng đã ca dự vĩnh nhiên cát tu từ ôi ta cả lại nam miên ca dự vĩnh nhiên chân đăng cái lạnh cao đó nè cái lạnh cao bao nhiêu đọc nè quý đại tu cao nơi nào đấy dừng mơ khơi ở tây hợp này nè chạy khâu bình nhiên nè mơ khơi từ đó phnom tại mẹ chặt nè họ từ phnom ấy nè mẹ chặt nè họ từ phnom ở đây chặt nè cao tròn phnê nè ấy dừng từ tu sầm lên vì vì cái vây say vì lớp phnom máu của mẹ bình nhiên dừng từ sôp sầm lên vì nâng máu đấy tam phật sầm lên vì tu tam mà cả sự thiện nè bởi thà việc khắng còn nhô một đó mà bởi thà tích nhô ở đó là nó có bạn bè này khắng nâng chân đây bởi của quân khoang máu sẽ gặp thùng khắng huông máu với men khi nó bị nhớ nó chô tụ nông bởi quân nó hay sổ khắng nâng máu thế khắng vì một phát cho móc bán với nhàng áo khi nó bị nhớ nó cả là đâm tạm đó chiều hà bị nhớ chân đấy chẳng anh nâng vì nâu nông chân năng cũng đạn đát với ở đằng nơ sal vì tiệt bồ mình sẽ rộp hàng đám theo vì nhìn là thiệt tầng ốc miền phẩm phẩm ở lâu ốc pram ấy chất đốc ban vì nhìn là thiệt pram nơ sal chất sắp phẩm buồn tiết đọ bay mà tiệt đang hào tham mà nâu thiệt cứ việc xê nhìn vì thủy phanh chạy vì nhìn đứng xê nhầm vì mà nâu vì nhìn
មនុស្សធាតុហ្នឹងគឺបានដល់វិបាក2ហើយនឹងកិរិយា1ចិត្តហ្នឹងមានទូទៅទាំងអស់ពុទ្ធជនអរិយបុគ្គលអីអីមានទាំងអស់អានឹងមិនបញ្យលច្រើនទេដល់អ្នកសិក្សាបានយល់2ហ្នឹងគឺធ្វើសម្បតិឆន្ទៈកិច្ចតាមបញ្ចទ្វារកិច្ចទទួលអារម្មណ៍បន្តពីទ្វិបញ្ចវិញ្ញាណ10មិញហ្នឹងហើយមួយទៀតមានឈ្មោះថាបញ្ចទ្វារវចនៈចិត្តចឹងក៏បានឬក៏ឈ្មោះដើមថាឧបេខាសកតាំងមនោធាតុកុសលវិបាកចិត្តតាំងឬអកុសលវិបាកចិត្តតាំងចឹងទៅអានឹងធ្វើអាវចនៈកិច្ចតាមបញ្ចទ្វារមុនទ្វិបញ្ចវិញ្ញាណ10មិញហ្នឹងកើតឡើងបើតាមបើវាកើតតាមចក្ខុទ្វារហៅថាចក្ខុទ្វារវចនៈចឹងទៅបើកើតតាមតិចហៅថាសោតទ្វារវចនៈចឹងទៅបើកើតតាមញមហៅថាខៀនទ្វារវចនៈបើកើតតាមអណ្ដាតហៅថាជីវហាទ្វារវចនៈបើកើតតាមកាយហៅថាកាយទ្វារវចនៈចឹងទៅហើយប៉ុន្តែនិយាយសរុបឈ្មោះវាហៅថាបញ្ចទ្វារវចនៈមានន័យថាជាចិត្តរាវរកអារម្មណ៍តាមទ្វារ5នឹងជាមនោធាត3ហ្នឹងមនោវិបាកមនោធាត2ហើយនឹងកិរិយាមនោធាត1សរុបទាំង3ហ្នឹងហៅថាមនោធាតឃើញទេឥឡូវបាន6ចក្ខុវិញ្ញាណធាតសោតវិញ្ញាណធាតខៀនវិញ្ញាណធាតជីវហាវិញ្ញាណធាតកាយវិញ្ញាណធាតមនោធាតចិត្ត13បានវិញ្ញាណធាត6ក្រៅពីនឹងនៅសល់76ទៀតហ្នឹងសុទ្ធតែមនោវិញ្ញាណធាតទាំងអស់ហើយទាំងមនោធាត3និងមនោវិញ្ញាណធាតទាំងអស់ហ្នឹងទីអាស្រ័យរបស់វាគឺហតិយវត្ថុហ្នឹងវាអត់មានដែលចេញទៅណាទេអត់ដែលចេញទៅណាទោះបីជាចិត្តពុទ្ធចិត្តអ្នកណាដែលប្រើអភិញ្ញាចិត្តអាចទៅដឹងរឿងរ៉ាវឯណាឯណីក៏អត់ដែលបានចេញពីចិត្តហ្នឹងដែរដូច្នេះវិជាដែលហៅថាដកចិត្តចេញពីខ្លួនទៅហ្នឹងអត់មានទេគ្រាន់តែនិយាយទៅទេអានោះចឹងបាននៅក្នុងគាថាមួយព្រះអង្គសម្ដែងថាទូរាំងកំាំងគុហិសយ៉ាងអសរិរាំងអេកចរាំងទុនវេរិយាធម្មជាតិចិត្តនេះគឺជាធម្មជាតិត្រាច់ទៅកាន់ទីឆ្ងាយអ្នកចូលមកសំណួរអ្នកសួរថាពេលយើងយល់សពហ្នឹងជាវិញ្ញាណហ្នឹងឬក៏ជាវិញ្ញាណចេញពីរូបឬក៏ជាញាណអវ័យចេញទៅដឹងរឿងដឹងរ៉ាវណាសុបនៈសុបនៈមនោទ្វារវិថីមានន័យថាជាវិថីពេលសុបិនហ្នឹងបើយើងដេកយើងមានពាក្យថាដេកលក់ឬក៏មិនលក់តាមពិតនៅក្នុងធម៌នៅពេលយើងយល់សប់ហ្នឹងយើងពេលយល់សប់យើងហៅថាដេកលក់ដែរភាសាសាមញ្ញរបស់យើងប៉ុន្តែបើធៀបពិតពេលយល់សប់ហ្នឹងមិនមែនលក់ទេធ្វើការវាឡើងមកជីវ័នឡើងមកជីវ័នវាឡើងមកជីវ័នវាឡើងមកតួជីវ័នចឹងចិត្តហ្នឹងវាធ្វើការបើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនអត់អលត់ទេម៉ាស៊ីនប៉ុន្តែវាក្រងទីស្គាល់ម៉ាស៊ីនក្រងទីអាកណៈយសពហ្នឹងស្មើនឹងម៉ាស៊ីនក្រងទីវាមិនអាចញ៉ាំងភ្លើងពូលភ្លើងឲ្យភ្លឺបានទេពេលក្រងទីហ្នឹងដឹកខឹងវាក៏អត់អលត់ប៉ុន្តែវាអត់ឲ្យភ្លើងភ្លឺបាននេះឧបមាថាចិត្តវាទល់តែវាកើតតាមទ្វារនេះតាមទ្វារភ្នែកទ្វារតិចទ្វារច្រមុះសម្ដាតកាយចិត្តហ្នឹងអាហ្នឹងបើវិញ្ញាណសកម្មភាពឲ្យនិយាយឲ្យធ្វើឲ្យអីអាហ្នឹងដូចពេលម៉ាស៊ីនរោមកវាមានធម៌ពលខ្លាំងអញ្ចឹងភ្លើងធ្វើឡានហ្នឹងទៅមុខហ่ะប៉ុន្តែពេលឡានឈប់ទៅទីឡានឈប់យើងអត់ទៅមុខទៀតទេគ្រាន់តែប្រឆេះវាអត់ទៅមុខអត់ទៅចូលលេខទៅមុខហ่ะប៉ុន្តែអត់ដល់លត់ទេបើលត់វាទៅឆឹងមកដូចដេកលក់សុបអត់យសពអានឹងវាហៅថាលក់ដូចឡានដល់បលត់ឆឹងមកហៅថាលត់លោកឧបមាក្នុងធោះថាពេលយសពនឹងដូចស្វាដេកយើងមើលស្វាដេកមុខវានៅស្ងៀមវាធ្វើវាមិនមិនមកចោលវាជ្រួញជ្រួញទៅវាដេកយើងគិតថាវាដេកលក់អត់
đừng lụa ớt bằng múc bên nó cầm mình cầm môi cầm mình cầm môi là hồ chẳng xóa đây đai bên nó xin nghiệm chất dương bê vô sọp nó đi xóa đi tha lụa cồm mến tha mình lụa cồm mến cần nạn nâng tu chỉ quán cả là ngày vấn tay bị ớt miên cầm lắng ôi đạch cầm bọt đi thấy xưa thật chất nó bị cát này ná thật cát là cái lấy như thế này lắm á đôi mà xin lan chứ quê bị chạy khắng có bị chạy chênh phi bà bùi dì phi bùi stông ná chênh tịnh tích có bị chạy chênh phi tận nắng vì ọt miên tôi chạy cái lấy nạp xe nhỉ nâng chân vâng là tha tam ca này dây đôi chỉ nhôm xe đây khem cả đạt mà ấy có thlọm dây to to bị chạy mò cả thắng bà lưng khem đào tình này thần nụ ấy chăng nâng tam tùm lọp này dây vâng tam phất vì ọt đào chênh phi khluôn ái từ nà thì vì nơi ta khăn ông khluôn dân năng vì cao tận năng vì cao tận năng vì ọt miên từ nà thì tu tì ở sài với nơi năng bà ọt miên tì ở sài ọt cao thì đôi đôi chờ chất chất năng đôi chi ẩn đạt bật tịp đạt lớn đôi đạt lớn cúc chất tăng ả chất cho sóc cái đó ả chất xây cái đó đôi chi ẩn đạt bật tịp ri ai vật thọ chỉ tì ở sài hà thảo vật thọ ni sĩ dạ bạch cháy đã chiều đây chiều ni sĩ dạ bạch cháy đôi bạch cháy những cái cha nam ở đạt lớn mình ai chạy tiêu tàu nơi khang nà bà nè tụ bây vực lời chứ đạt thương lương thông cho mày cả đói về trời tệ ở sài nâng bạch cháy ở sài nâng ô ở sài nâng quay để dựng đột năng đối với phương pu lấy cái đó thì những việc trâu à sai năng resistong bảo vệ chẳng đấy đại tà năng phát đó phương chất được kia chẳng mình ai họ trình vì điện cai bàn này ca tận á rồi luật tận năng ca tận á rồi luật tận năng ai ai được biểu admin phải chạy hàng ba năm plan play đấy đôi đôi play mình tô chứ câu mấy ban đây thầm mình miên bạch cháy đấy vì miên oxman vì miên chol vì miên oxygen ấy bạc nia tới vì chênh đây vẫn được vì ớt bạch cháy vì miên lâu nè vì ớt lâu đấy vì ớt lâu to từ tiệt đấy vì ớt cháy to từ tiệt đấy vì tham một bộ vì bạc tầm một phăng đó có bộ ớt đấy tại bớ vì miên bạch cháy hạ tham một bộ chơi vẫn chun to từ tiệt vì cháy to tiệt bạc dây về anh ta chơi xùm đùa nâng từ thời vì miền nhiên ấy thế trên bị cài từ nông cài rồi sau ắt thế việc hành là bằng cá nên bớt hay bị sụp bắn khơi chân ta chun của bớt từ chun của ắt thế nên việc ca sớm mai sớm mai này chặt đây đào pe pre hoàn lục như sau vậy rồi ut thạch chặt ca đầu vừa đầu về nắng lên miền mỏ phần nâng cho sầm nô nâng riêng về tích phần này tâm bày ở vô sầm nô nâng lõ ná bờ sân chỉ dân ai vô bị mê riêng chỉ vật bị riêng ca dân nâng bị sầm quan ập hiệp này ca cả lang chất chỉ được sạc ro ngày cái trăm chỉ vật nâng dân nâng à bằng ca nó thầm mẹ bạn để bắt không chỉ vật phải trăm ngày ban được luôn ai sưu đổi trả tha rô thôi rô nâng cai rô bài ở bạc chân năng nâng cứ thế vì ở trăm bạch tờ rô nơi nè ổn thô nồng nồng nâng nâng xâm nô tiếp bì sập sập hôm bì âm xì sự thật cả tục ở cả ở kỳ cài khuôn tràn lực tràn xả hơi kỳ mình cái dương có bệnh chấp tình đẹp tình đồn lên trong sẹp cục chỉ mũi ta miên ba đại được tì vì miên ba ấy tôi là dương năng miên che tận nè trong phước ba kỳ ta bong chỉ mơ ọt anh ta ấy rồi ngọt đó che tận nè chắc là nó có đó vấn đề bây giờ khơi tham mình được nâng cai mình ban sẹp cục từ Việt Nam tới chừng này đòi dân từ tiến dân vía bằng tới đôi dân khơi tham bư hay dân chụp nâu chân dân chụp lụa dân chụp
vì sao to từ tiệt chẳng dân miền từ cõi ấy nâng vì bằng chẳng sùng bay nước nông một cô là sâu nó có bằng sùng đại nè xe và ná cho bìa liền nè cá mình sạp cúc nâng một cô là chia một cô là đổ đông từ tiết nè cả đời dân mình sạp cục mình được cọ nắng cứ thay chia một cô đỏ đầm từ tiên bạn để ta nhanh chạy xe và nè cả sạp cục mình được tương lai có chia một cô đỏ đầm vấn đề Israel nó lơ chạy tận nè bỏ dân từ bây để dân chụp nâu chết chụp nâu cả bài nắng tới dân miền chạy tận nè đấy chạy tận nè đấy chỉ mất bắt bị anh đó ấy nhỏ là ham đó mong đấy mình miền chạy tận nè tôi cũng phơi cọ ấy ở cái cột thân này chấn thì ở đây miền ba bây giờ cần thà dừng tạm bớt dừng trong sầm cột vấn đề dừng vừa ở miền sầm mặt đặc biệt ấy từ sầm cột là nặng bám chấn vì miền ta cùng tệ tuồng tiết vì buộc tệ tuồng tiết tới tham ở đây thì vừa cọ bỏ cọt nâng mặt đom ấy pi đom ấy yếu yếu về chi ở tiệp bồ đào dừng nó dừng chưa tham ấy mấy năm mới quát chi ở tiệp bồ cọ nó mặt đào dừng tiệt bây giờ vì bằng bộ cô là cọ bộ cô mình là o đời khơi nhầm bờ cọ mình cù ở sài cúc ở đây đấy chỉ cả kịch bị phơi khó mà phơi trâu ta ưu tiên họ thì dân đang thành đang luồng phụ ấy nữ sẽ đài về phụ lọp đào cho tam đang du hơi thế ở đây chân chân về sầm khăn tây dương miền là phê phê chia ba nâng nâng ọt nhiệt nhôm là có thà thơ bôn á còn mong lô lô thơ tam còn tờ lùm thơ tam còn thì mới ảnh chụp từ thì mới ọt bị ảnh tới mà mày tiết lùm nó bật cay ấy tiết anh nó cầm được chia ba thế mình sẹp cục ấy nè cầm được chia ba thì mới ọt bị anh tới ảnh ban ấy tiết chào Atika cả đôi chị Kruge cả đôi chị cận nã Kamaka Wat cả đôi đào pe chốc chốc đôi khắng chỉ mới ắt bị ánh nhảy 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 rồi ngoạp rồi ấy cứ chốc từ ca nghe nó nhảy nhảy pin nông anh anh đang cầm nước xỉa bạt vấn đề bơ khơi thập bản đào gồm ban thế tao tức được một phút và ông tư đây ta ca để vì khổ vì cầm nó cao xăm vì tham mà gật thật hay năng vì này thô chú lúc này côn sơ pram rồi mà nè có chú lúc này bỏ ông này nòm bày đo ngay nơi thầy mình sẽ đạp tiếp bóng tất tử mình tụi bật lại chứ mũi bỏ ông tụi bây giờ nó nâu mũi tụi bây tụi nâu mũi ấy mến bỏ ông khăn mến bỏ ông ổn chất ngô ấy thế bọn ta à dây khí niệm ba này nâu vừa ọt bị giáo ở đây cầm ở đây dân miền cầm đập xịa bạc đó được chỉ phê nhị phương này an mấy cái p o e n g hình sợi nè su thật ta mía tục kiếm sập sai bật thô bàn đại được tế ta chấm ran đào bậc Phật Sắc Na đại thực tế hai đời với manu bỏ rõ mùi chấm nún cất tham miệt tục kiếm sập sai bệt thô thưa ơi pa pol áp on đào Sắc Na cả đời này thay bằng cùng lìa vì admin pa pol ấy thầm tập bịa tập sai dưng dưng thầu vô bịa tập sai nấm sai mạch sai thô rồi gặp sai khuôn ai chính anh trai ở chiếc bạc lại nấm biệt tập sai nâng tập sai thố rực sai khuôn này sai thố rực gặp sai gì hào khuôn này bậc bậc thầy chỉ sai thố với nhà ná có thơ ba này ná có đòi ôi thì dôn chứ luôn chứ điệp hơi bậc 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 bạc được khuôn ấy là ô dôn thả thố nâng bậc chỉ miên tầm lây xâm rạp chỉ vượt men trong chai dùm lây ở nhà đất tây đăng phóng nâng ná có hai thổi bản côn không mê. À, rồi hỏi tôi, bria cái đó chứ,
bị sai cái đó chứ bị sai nhưng đáp thua vô vô tôi cũng đây đẹp này tiết bàn tiết nữa ôi tại đòi bùm non lõ nói tại đòi bùm non lõ được sai mình đây thì chạy đồng lệ chạy đồng lệ nó ca vô đấng thầm mà tiến nó cứ ôi dùm này đăng ca vô đăng nông chỉ vật năng tại bởi vì mình cua với nhân ai của mình cua đấy bởi thay vô thua năng tự rô si tê vô thua năng tự chi ạ chip tê vô thua năng đầm bay con đầm mục là bo đầm bay tờ khuôn ai nhưng việc con ba thế nên na cầm cua đây lô cái đây và song cái đây nên na cái đây cầm cua đây mình cua tầm oa tờ khnien năng tầm mỏng ao tầm miên bầm non à cọ kê nhìn đánh bị thua nè tại bờ tham miên bầm non là o hay nè na cái đây ao tờ che bịch ao tờ vô đăng bịch ôi thì khơi người ta thua nó là o bịch khơi người ta nhận được tay nó sẽ tới chui sừng cua trong cái kia vô trong cái kia prate trong cái kia ban dịch đấy sọc bịch miếng mầm non là o chắc nè na có ai đây ọt miên rơ sợi rơ proi thầm mà gật thực nâng miên sợi miên pro chỉ thầm mà đa chân đôi chờ kia ca liền ba sĩ ca lấy mà đai bỏ sau nát sốt bột nữa cả nắng nắng nồng rướng ấy dân mờm khơi như bạn cần thay trong bị chẹt thay sụp bay tại dạ sụp bay tại bị xa có ai dây thua hẹp kỳ bàn đá này vậy nắng liêng của phong tại chư sầm ra bột á của phong tại chư vân nè cả nó xa ta cái đi dạ hay một tại dạ nắng bật phẹn kia ấy có cực thay tụt đào lên bật mật phẹt còn đá xoay rô mật phía tha tư lê nó bây hay một biển hay hoa màu nồng lơ tờ bộ tiền á chuộc niên nắng có phép niên thống nhóm tớp để ban sạp thua của phút nơi sẽ bạc tần nạng mươi cơ tia dù vọng cả nó bọn xâm đáy thông chạy cao bạc tần nạng sổ thấy ấy nó có xua thôi em toàn tớ xua thôi bọn xâm đáy rương ấy để tha tra đắng có xâm đáy thông chạy nồng nâng thì tôi có sẽ chạy vì ở đây sẽ chạy nó thì dạ sẽ chạy xâm đáy chọp niên nó là lấy chư chứ có sốt bột nó là lấy đập tiên là rương dạ son ta nê khá nè sốt bột lụt máu mà rách sao ta bạch sẽ đạp dạ xâm đánh thôi tạm vứt dạ nó ban tăng cho ta xâm đánh có một dây bạp dây bạp được phẹt thả ban sẽ đạp ấy khá ta bật năng ấy nâng chân bà chạy thả khmôi cái đôi prê cái đôi bấy sai cái đôi bà thả chạy bật hay bạp để bạp luôn ấy đôi lõi chân dây phẹp cái này các bạn này bạn còn thà vậy vậy về miền độ biệt tập văn học về miền độ biệt thằng thà nè để nấu chít bột bút cứ nè bua bớt xong năng ai để thà nấu chít bỏ ong nó hay bỏ ong tay để bỏ riết nhấc nhóc tiếng kê thì mới mới cái chìa vót sầm đai thua về bột bò để sẵn nó bàn tích tại bỏ ở qua bị khọ xong bị chờn bên đây thà sợ to riết to bị che đăng chờn tiếng kê miền độ ca sắc xa và để bạn đang tràn trên kê chẳng bán chứ bỏ ông tay từ mình chun vì khó năng tứ dùm đành thua từ mình chun có hoa mấy bộ có hoa khi chọp rô si khi chọp dây dây năng nẹ để ọt càng nghĩa nè nè nâu chết bỏ ông đấy bạn bỏ ông chun tứ nó vẫn đang anh thế vẫn bị giặt dương lột tầng ọt nếu bị giặt chơi thua chanh và sợ với nhỏ ngay và đàm tế cả nà cổ bỏ ông cứ đường luôn dương dương ọt riêng đôi chỉ bỏ ra mặt thua tôi có này Vipassana có đôi, này Boramatthu có đôi, nhưng mơ mơ có họ đôi chuyện đặng nom chờn chiêng hết á, này chẳng chẳng lúc đặng nom chờn thường co sang vọt sau hải hòa này co sang chừng này đặng co sang ca vô đặng lấy dương đôi chuyện sâu sọc này của sòng này hãy on được luôn ấy cùng một tô kê nó dừng on luôn chứ ta ta mía tục ở na của cái chi rô đây hay ta vì một thay thế vì sầm ram rồi có chữ cây đôn sợi cây đôn rồi có sợi bọ khâu ấy thế tục lơ hăng vô rồi vô trao là nó cùng cùng một to và mấy cái lên trâu ca anh mấy có cái lên có rút anh nhờ ơi thật tốt vậy anh mấy trâu đó thôi luôn giờ phải miên tâm lây mà đôi khi mình pay sao hay thì thà vì dạng bệnh những cái lệnh của rút lô cái tê rương xâm đáy thô mình tôi xâm đáy ở cái rút ọt phóng xâm đáy cái dốt
hay bực kỳ vô lấy kỳ nâu thường chân thế à nó chân tới bực kỳ vô lại ở ngay kỳ nâu thường chân mà bị kỳ ọt vô là ngày thì thoải mái toàn khơi là na thầy vô lấy với tôi chụp đây có đá nè để bàn mau prap vì ca để còn vô đăng vì bật thua nên hãy còn tôi chỉ đẹp và đàn chơi nhớ nó toàn khởi vậy. Ơn ý xin nụ tỏ mùi mơ toán ta bà bút nâng bè bà chê gà bút nâng bà bút thơ khô xa chá khô khăn nê đôi mà đánh. ព្រះពុទ្ធនិងព្រះបជាកពុទ្ធសម្ដៅដល់បុគ្គលដែលត្រាស់ដឹងធម៌ដោយមិនចាំបាច់ណានាពយល់ដោយមិនចាំបាច់ណានាត្រាស់ដឹងមុនមានន័យថាក្នុងពិភពលោកហ្នឹងមកចំនួនហ្នឹងវាអត់មានណានាឃើញសច្ចធម៌ហ្នឹងមុនទេមិនបានន័យថាមិនធ្លាប់មានទេប៉ុន្តែធ្លាប់មានអ្នកមុនបរិនិព្វានអស់ទៅហើយវាល្ងឹតឈឹងរហូតចឹងទៅណា ແລະមានពីណាឃើញសច្ចធម៍ចឹងទីមានបុគ្គលម្នាក់ព្យាយាមដើម្បីឲ្យបានឃើញនូវសច្ចធម៍ហ្នឹងដោយខ្លួនឯងដោយមិនមានអ្នកណាពន្យល់នឹងហៅថាព្រះពុទ្ធឬព្រះបជាកពុទ្ធប៉ុនក្រាន់ថាព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងម្ដងបានតែម្អងឯងហើយព្រះអង្គមានសព្វញ្ញុតញ្ញាណមានទស្សនៈបលញ្ញាណក្នុងការបង្កើតជាមេរៀនជារបៀបរៀនតែព្រះបជាកពុទ្ធបង្កើតមេរៀនអត់កើតទេ ត្រាស់ដឹងតែឯងចឹងទៅលោកឧទាហរណ៍ដូចមនុស្សគោយល់សពមនុស្សគោយល់សពឬក៏មនុស្សគោទៅដើរលេងឃើញនេះឃើញនោះអីចឹងមកវិញ្ញាណកាត់អីចឹងបង្កើតមេរៀនអាកាសព្រោះធម៌មានឈ្មោះឯណាធម៌ដែលសំដែងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងមានឈ្មោះឯណាព្រះពុទ្ធមិនតាន់ត្រាស់មានពីណាចេះហៅថានេះតោសៈនេះលោភៈនេះអិសាមច្ឆៈរយៈអានេះសម្បយុទ្ធអានេះបច្ច័យជាមួយនឹងអានេះអត់មានទេធម៌ទាំងអស់វាមានតែវត្ថុធាតុដើមហ្នឹងប៉ុន្តែវាអត
nó một đại chmua à quay được ông ta đang một đại chmua bằng cá chim riêng sầm đẹp riêng bị chế cái put on ai thưa bà này ra thả tra đăng tại anh tại anh chẳng thử hãy khơi đôi tập put chẳng đây bữa nay vô một bậc cao miền ở bà này hãy đem chế cái put ai tra đăng một đong trăm rồi on một đong một pon on ấy chẳng có miền này chứ là tem ai chạy lấy kia cá thật thử tự riêng kìm mạch thua nó bị chữ ở đây sẽ trả thua nó bảo ở miền và put và riêng tập bồn màu thế à tham cái đó cũng đang từng dễ tham ấy nè cái đó nè phải to to màu bây giờ đây bọn mua cái liền đấy cũng đang từng đây sẽ trả thua mà chứ bảo đạp pi của put màu thế cụ thua ở chữ mua hay hai thằng chữ mua nó coi chỉ phải nhặt ra đây lô phe ở đây tô xã nó miền lô phe tô xã và cọt vật men với miền để thầm mà thiệt đàm vẫn bảo ông đại chữ mua thấy của vô áp dịch đây mùi mũi ở dân sùng quan thế hẳn đi hào ni hẳn đi hào ni bị cao dạy của bị chay tao cũng chặt đôi thổ ấy chân từ mùi tiết vần nạ vần nỉ chúng còn nét thay bằng công làm chẳng cứ chúng còn nét so su sum nô miền bong sợi mình nhé cọt tha mấy cọt ao để chùa bề về hia khơi bề bột rộp nó ngay khơi bề mặt che tập hay ta cọt miền cam ấy bàn để che tập khơi bong hay cam ấy cứ cam hay nâng tầm bong cam khai nhưng cọt chòm chụp tẹn khuôn ai khăng tới hướng khai nâng cái miền mau bị ấy hai toàn bảo vệ cứ ở ca cho cho bẹ khăn nâng xây mùi rồi lành xây mùi và chạy kia bảo vệ cứ lô phẹ để nằm ở cả ca phê khăn nâng mà nước ở toàn là hả ở ca phê khăn đòi hỏi tôi xung bay tới cùng riêng đó chỉ vật vẫn khẳng thật con với cho bởi hướng ấy mùi khăn vì chừng rây anh chứ khăn vì chừng rây anh chứ chừng rây vì mình nâng bệ anh rây nâng khuôn chứ nâng để dân chết ta khai chờ Việt Nam ơi chừng rai chơi chừng rai cho cứ tô xạ cát lang bên nó mà bị chọn nó khôn ai khăng tự nó khai khôn ai cho cuộc nạn trên chỗ của cả tự chỉ cả thầy nhé
hay bữa tha khơi chia tập thấy tớ nhức nhức tớ bị xòm nó yếu lên nhức lên lại tham bị môn chẳng đem mình ai ở thiên châu kia bằng khơi một bột thùng thùng về ở thiên châu nên mình mau bị bột đấy mau là bị cuốn vậy phần đầu xòm yu yu mà bẹp mà chung kia mình đem khai vậy bẹp yu yu ách đã bẹp đi mau bị chặt dương đừng ó cùng dây thập cam bên đây bên nam cứ ca thua tục không chặt bao dương anh scroll chặt dương ở chỗ bạn tức tạm đang chặt ở chỗ bạn tức lên pay lên mà vậy không mau play vì sao vậy cái đó chmua này chmua a hara lao love sam bom bay chot dop ở đây máu vậy copy mà đó nhưng mà mình chúng ngon mũi nhưng mà cổ rụp nhưng à cổ ná cổ rụp xe mọt trong chung phút mà nốt chung vinh luôn con tay bàn mọc vinh cứ phiệp bọc ra nâng mình xe mọt trong ta cả rổ ná cua thư chất bạp ná cổ mọi chư chạp cổ mọi chư chạp nâng à cổ lòng mà hai đứa to tầm một tiệt ủy tài tạo lớp kỵ bọc hỏi ai thường mấy cổ mọi bị chư chạp to tầm tiết cứ có ta bờ kỵ bọc tiết cổ mọi chư chạp tiệt xuống nó gồm toàn bàn à, phí bởi bàn xuống to là nó nộp trở lại bởi vì cả lòng màu hói à nâng khi mình đây tổ lục bạc thế à nâng về hói ấy chư gồ về hói mình chư gồ về hói phần bảo tổ mục tí dân bên vị thiên là ca khắc là nông ca chui này đợt tí ta dân thở tăng chặt mấy tam phết dân thở tăng chặt tăng phí chui kê mà lại ta dân chui đầm bầy ấy rừng chết là chư chạp nâng mau bí chúng cái bí chết là sừng không phol chùi kê tư cái lô kì đăng mà vinh như chân tư bầm đăng có cùng thơ bạp anh vinh như vinh năng ta nâng cái nô ta chọn bàn này tì mũi chọn ở kì đăng tì bí mà chọn ấy anh chọn bàn ấy bàn cùng thơ tập bạp anh vinh như bàn ấy anh nâng cái nô ta chọn này mau bí chọn ở tầng ơn bởi dương cùng chọn bàn ở tầng ơn nó cũng như cao tục ấy à cái đăng cả hay mình đăng cả hay tí mua con kê thư báp của mình bẹp con e rương dân chuối chuối xây ra cái thư báp xây với mình tôi là thà mà nữ để dân chuối mà thôi báp dân bàn dân chư chấp à mà nữ ọt chuối mà thôi báp dân dân ọt chư chấp nè thiệt bính là mà nữ dân chuối cái đó mà nữ dân ọt chuối cái đó với smart tật này mà nữ dân chuối mà bay dân mà đáy ha mà nữ dân ọt chuối mà bay dân mà đáy chư được này đó phần dân bột ở bên can để chư và mà nữ mình đáy mình đã chuối dương đã chuối mà thơ bạp dương chư đấy bên đây vì ở bột thêm ẩm lớn cái hạt ôi nhầm ai anh không chuối với anh không dễ đấy anh đang bột à bột thêm nông với chư thêm nó nghe đây đây bọn thà và thọ chuyên dương nó chư rồi biệt đôi rồi miền bự chứ nghe rồi miền bự à một chòm sách nó bị chư đã bự bị chìm tiền đôi đôi nhẹ thơ bạp đôi mà thà chẳng mỗi mà đôi nhẹ đã tới một vài dương mà đại tụng ngôn đáy nâng nôm ở dân chứ thiết bất bằng cái này đấy. Và mà đưa mùi tiết dân khlọc chùi, dân khlọc ôp thầm với một vầy dân đại. À chứ mà đáy nó chứ, nó, à chứ chặt mùi tiết anh không chùi về cái này bột thèm, nâng rương dân bột về. Đói át tật xong, xong nó ca chứ chặt nâng đưa mặt đạc luôn dân. Thiết bất mà đáy này nè để dân khlọc chuối rồi còn nẹt bọc bạc dương chứ bọc bạc dương nó nẹt để dương thọp chuối rồi còn nẹt mình thọp chuối bọc mới bị họ mà mơn được cái nè phần cần thầy dương bị chư chúng phu hà nẹt để dương thọp chuối nó khăn chiêng vì sao ấy đa dạ ca chuối viêm ban phò là o sọ cái nhé nẹt bị ban một bên đảo phò là cọ nè tam bất với mình men chỉ phò này ca chuối tê rương chuối với đâu toàn là o chăng rương cái bao nó rương chặt ở cọ bọ kế nè vì mình chỉ phòng này ca chui nè, ở đây đặt bị kia sẵn là mong phân chứng chết bột. Chết là bột. Rương dương, bột xong chỗ kia tự. Dân thử thơ dàng mấy cùng ao chư chạp nó, bạch thơ ấy. Vì mong chư bị chư, bên là try to understand. Chị dìm dô lvinh á. Chị dìm dô lvinh á, mà nó cũng chân. Nhưng chung ai. Chỉ vật cư như chẳng ai. Vẫn cần thay đầm bây cầm ai kỵ bọc bạc chẳng dương skol mà nước ở bàn chờ anh chìa môn tơ. Hai ca thơ đoàn là nè cả đó chụp xung không phỏng.
รอลกาช่วยได้มันสังคมพอลมันงี้กะตุกเอ้หัวยังอดเมียนตือจังบานไอปีนันดองผองอุติหอเรื่องช่วยได้สังคมให้หนึ่งช่วยมันสังคมไปเข้าคะแนนใหม่อุติหอใบมันได้ทัดมาเปรียบเทียบหนึ่งแสนไปยังจำชื่อยังอ้อยใบวิหองไงแท้กระดาษคล้ายไปกระดาษไอจำแมนปันดาเปไปชื่อไปงอบตัวยังกับตกไปยังการเนี่ยคล้ายยมตัวเดียดนั่งไงมดนั่งเคยไปมันเนี่ยนั่งยมกับตกไปเรื่องชายงอบนั่งมองไปสัลลังได้มันจังบ้านไอ้ก็มองไปสัลลังนั่งไงอยู่เหมือนมองไปชายงอบไปไอ้ก็ไปกับแม่งอบเลยสัตว์โลกไปกับแม่งอบทั้งไม่ก็ยังตัวจะยมถ้ายังมองไปสัลลังยังสุดได้นั่นยิ่งนั่งไอ้ตอนไปยังดาวเลยน้ำมกแวงยังเอาจำในเปรียบซีไอ้จำไหมยังเอาจำในเปรียบซีดูก็ยังบ่ไอ้ไอ้ไตรซีเลยยังในขอยเบื้องงอมยังมีนยมนะยังอัตถกาลยังอัตถกาธาอยู่เวทุลุไอ้ผับปัดยังอ่ะไว้เดินน้องไปยังได้กระไรนั่งมองไปยังบังกอบถ้ายังจองบานไอ้บ่มันจองบานนี่ก็จองบานนู่นเด้chứ mình nhận nhôm và vô mấy con nghề vô là con thà cần na không biết trong ban ấy mình trong ai biết top xong cần là trong cùng ai biết một bài cam với ba này thì anh nó có trong này trong cùng ai cái màu thời trong nó trong nó từ trong đã là nó từ trong đã là từ nhận nhận na su tham an này sẽ mua thira xe thế là xe chứ này có su thà cái nát su địch quân thà tam sư đạp địch quân mơ tấu địch quân đôi chi mình chạy khăng mày nế mà này thà mà đã chạy khăng đấy cái nát trong ban vị thị sạc là pru cái nát có lọc đăng thá miên kỳ chế địch quân đại ta địch quân tăng chất ở biệt mách chúng phu bộc câu để chế toàn chúng phu để cùn tâm vật mà bạn tăng chặt ấy vào mặt bạn tăng chặt ấy đi cái rồi chúng chi diêm chul chi diêm chul chi diêm chul mình được dân cát máu bao kê mình chế sao bao kê mình chế sao chầm lay chứ bị chầm lay ưu tiên họ thì dựng đa cắt phùm dập ngặt chân ở bên cài phù ấy mùi dương mình dùm lại phùm làm được phùm khó mỏi bởi thật đào tới bên cài phù ở phùm mà nữ các nó phùm mà nữ chân á vì chuộc hướng là sao hướng chê hướng ấy sao manh sao mà đa chân bắt đầu khăn thì mơ lâu dương dư dư tư chê nó của mình sao ta có rõ ý tầng ổn nếu ta kì chê trâu cư ca dùng click luôn kì chê thở mơ ta ná cài ta nâng tâu nên sẽ và chê em trâu thế à nâng dân chặt tục thật đôi chìa đầm trây cũng đo dân đo rồi chứ sâu ở khai khám áo chân thương bên đây chạp ở rộm ấy một nâng vợ ông ở chạp ở rộm bên vợ ông thà dân kịch luôn ấy như dân kịch thật tập lâu dân đo nó với trâu ổn vì dân kịch tập lâu dân đo trâu hay vì ở bên đây ấy tiếp phong từ cái từ nè chê nè ấy nè mà trả lời chân thật mà ở bên tăng chật để khơi nè chê nè ấy mất mà ở bên tăng chật để chúng ta có nọ chật anh tính tôi chẳng có miên để miên ớt xoài vẫn cần tha ôi từ chạp vô một tre đi anh thử bọ vinh mách anh thử nè anh vinh mách được ớt bị giảm phong dương cần là kịch thời lượng càng ngày dương phơi to từ tiếng đó ưu tiên là kỳ dây máu bị bạc ra dương dây bị xong mấy nó dương thở cái đó. Thu luôn bài đấy rồi dương đừng khó hay nó còn trò khó hơn một tiếng nó ngay bị thung nguồn này thì tha trong cái lấy nó dương khó mấy nó khó mấy nó nâng dương đừng chẳng đá nó mấy nó tha dương thở xó hay kỳ tha khó dập được tha khó tạm cái mấy này cái lấy khác cái đã máu vì nhẹ tới ô comment ta, khi nào comment ta dừng mới dừng sao luôn bận à,
chứ bây giờ vậy khó dân thơ khó hay kỳ tha mà dân can đặt ca pia à, tận đăng tiết tao bị thông ngôn bằng nào rương xa rương thông ngôn kỳ dân dân chập được khu này nhỉ ở miền là nam một đạo mình tục ở giờ này việc này được tí cần là cho lần cho cầm lăng với trên mà ban mà chạy ám nhìn sẽ ai bởi vì mình thấy nó nhẹ chế đó. Nè đã cứ đặt cọp bị dương á nè chê ở dương lứ nó còn bao chương nè khăn ngum nó không chặt để khăn dương trong bắt tu dương nói đăng à của mấy dân hói cái dương đăng thành hạ sọp dương này vậy mình tên á vì cái chê dương dân hói cái dương đăng thà ôm đi ní chặt tục thà anh chỉ sợ trai gạ dương đăng dương này ai đó nè khăn dương ăn dễ cho nắng của thà chê nè ăn chê thì dương mà tầm mít đăng ấy sợ trai sợ từ cái chê thái cái chinh mục chỉ sự trâu mà đó dân ban bị giặt luôn bạn đó đôi ở dân ban bị giặt luôn nhỉ như vậy phây phây chặt tục thật cái chừng này chỉ vượt dân ở phía bên này tí sẽ chia dân phía bên mặt đang đây ở chỉ vượt á chia phía bên mặt đang ở chỉ vượt bắc cái đấy mình ở lối với bên là ở hạ dụ chỉ vượt cái không còn ban là tí nó sụp nhập khoa lượng dân kết ở bên tư chưa lo bình tử à quay một đo chỉ biết dân cực thả cọ nâng như dân à ai bằng bài tôi chỉ đừng lo bình bạn anh mang về đường dạ đặt xài mọi lòng dễ còn thòng tệ snap bên này thành là chỉ đường cũng play nhé bên thời dân ai cha ta đồ sát thành lập hiệp để cực thả cọ sao nâng với tôi chỉ lo bình bạn rương kỳ lên là count lên là count tam thòm đá dễ nâng tu dễ nâng quật xà hay cái tia nhạc xà rót nó về khó là về làm còi mỏ dễ lang lỗ tu dễ lang lỗ nó về dạ lang lỗ tiền xài tới ạt xài bị chả mà nuôi càng là thốn xài càng là chả mình ấy tạch liệt tiếng tiếng cột xài plot một thằng ôi nâng ôi mà ta hưng mới vẫn nó cột cứt lứa nè cứt thắng bữa sân vậy anh chụp tình nắng khôi rương là khâu nâng ở chân khe là flexible cứ reflect á cầm nứt cất lươn cài prai sát thàn cá với lương đây là cọ gió ở từ chia là o bình bán cọt cọ lần ư hay cọt thử đầy vậy ô ngay nè miên lương hay ấy mình sưu thì đằng ban chỉ miên cả sự thiện mân là o lần mau miên của bộ cho áp tầm nuông chỉ miên nẹp ba là mây là muối mò rồng khan anh hơi gian ta mơ ô men hai màu bị ai trên màu mình ban thoại bằng cung kêu được chứ nè nâng từ lọc từ thoại bằng cung kêu sớm xua mơ thật tao bị miền hạt ca chẳng đại ai cứ đặt chỗ tập nông tung nẹt mơ cái tẻ đấy dạng này lên là o mơ rồi bóng lẽ tăng sạch ôi đôi chư mền tết đấy ta bước này chư trong ngõm rồi đặt từ đó không có bàn chế ăn na ô bùm sưu lẽ anh dương ai cai prai sở thàn là phép để thà à cọ nó mau chia là o bàn đôi chia cho là chẳng á cho là dương cực thà mình là o sầm rạp nhẹ đào tầm nào lâu tức còn thế có ai là o sầm rạp nhẹ che prà cầm lăng cho là prà cái đau cũng thứ bệnh chèn sinh mà thà nó sập tức đắng đã tất cả đau cũng thứ cái từ chỉ cô tới từ bị chặt bàn niệm sâu chạy hai tức khinh tức hô khai vân nẹ hai tức kỳ hô đà tức liền hô vân của mỗi hô cuối tập bánh khá lăng hô đôi tức tử lê tức ấy nâng kỳ châu chất hai là tức hô chân ọt hót đấy vân cầm lăng tức nâng hai là bật chất ở ta ta mục dân thật tâu tròn chân ọt đấy ở đại hai là tức dân bán tức chất đấy à nâng bà đại luôn nó tự đo sử dụng tức nâng vào hai lần tôi mình nuốt để dân chạp đắng mình nuốt lô là này
mà được khăn ấy dây khăn ấy dây được ọp dân chê dân dân đắng không chặt con mấy cực kỳ dân dân đắng đồng được ọp dây vì dân này khung cuôn trăm và hà dân à nâng và bà em giang tiết mà nữ mình men là cọ trâm tại mọt là cọ tê nông ca sân kê bình nịt mà nữ đôi chìa bạc bọn nạ chân một nâng thoai một cùng lìa bọn ông tờ nâng bọn xu thí bọn nạ lưu thật sọc nạ ai nâng á mà nữ mọt là cọ nạ chê sa mà nạ tùm bay nạ buôn nâng của chê và chào đá nâ anh tờ thế chấm bởi kì tụt đo kì chê chấm bạn lục tháng bỏ bật bỏ ngài kỳ trâm ta chế nâng lục tháng kỳ trâm ta chế nâng mình toàn rước đông thơ mò đông đầy cốp ấy ná kỳ nhé mình đâu lo đây ta nâu vầy dương đào bàn xu rùa dừng ấy nâng vầy dương chế hoặc một trần tây tức mình ấy khu thân ác thơm ta chế nâng ta chế nâng mình toàn mình đông thơ mò đông đầy ná vầy thơm ấy thơm ta chế nâng mình toàn hợp cục đông thơ mò đông đầy bạc kịch ná hoặc bỏ chẳng chẳng chạy tập tới thật mà ở bên bàn tăng chặt ấy thế ở đây cần là thay dương yul hai ca chân tới thay đường thở phơ bên chân á kinh đây đường bịa sầm đây mình được bây dương được về mấy nhá bên thay chul đa cặp phun sẹo tới ngặt chân ở nắng hay đó phun nắng bận miền bàn hả còn bên thay chul tới miền sky blue clear nắng ở miền nữa đôi dân thuê ca nghe chứ người ta thuê ngặt chân miền là tha ấy sao à nó miền bản hà tại vì tha tới miền kia xa kia miền kia tệ đi kia miền kia chê kia à nó ca nghe mà được ca nghe mà nuôi cho ngày tại vì tham trong ở kia chê kia đây kia tê đó là thuê ca sọc màu ngặt chân là mòn đây mùi tiết mùa một thái thùng nồi mì thùng nồi mì ờ khem ngân á xu rương thà côn à ói à côn mai mờ bạp dạng nà ô đôi thà dường miền côn dân ói mai mờ ơi anh đang viên đầu lơ che tận nè bỏ dương tê thoa chai đặt chỉ pí nữa vừa mệt tha đa dương được co chỉ đồn dương nó ở tầm một mơ côn dương sơn tập ba mấy này ba bên đầu không che tận nè ưu tiên ho tha tam phật nâng dương có mơ luôn ai ban đây phần à chứ mai là nó ngày mai mơ tầm món đó anh đang ngày bầm mát cái nhé bầm mát chẳng ngày bạp ai bữa tam thì dương miền lôi miền cả nương dương của ai bữa sau này vô tụ tại chảo kia đôi cơ ta miền nhận được tây mơ ban đây phần hai ở mai mơ tôi bỏ lôi à nắng có mát quan mình ao tầm lay quan phần tài bữa dân không cả lần này khác biệt toal mục toal khởi thưa mấy công ban hay mà đáy con ở nật cốn con mơ cô nói dương ở đây miền dây bạm hưởng chấm ngọt ngon anh mà tài nó có miền tục bạm anh mơ chào đang đài của chào hình côn kê đưa của sạt đất tây nó bị chia sạt môi tôi tật khnê ta ưu tiên hoa ta bờ mai mơ chào với sạt tập bạm tầng ót ưu tiên hoa vậy chứ ở mai cha nó có tổ khơi côn kê việt nam môi nâu còn nô sầm em còn ở nát về côn tú vô mòn chấm xưa tập bòn nó là nó bọn đã chặt bọn chặt ở nát chỗ đấy còn chặt ở nát chảo chảo gần đấy một thải chảo nè mình để trâu cá thằng nào thằng nào được cái này nè mình mới được đấy nè khá nè chỗ là tận đang ngủ lư lục tê sna thà tầm mai mơ côn anh ba trong ọt oi mai một chiếc đấy mai tàu vót cho mai tàu vót cho à mai nước chảo dùng ngoa bé cái mỏi anh mơ lại ba kế nô đang chỗ là ba thuộc tiêm tật mơ nó chặt bao giờ mơ Việt Nam mình sầm khăn đường chặt nô màu chuyển động mùi hơi nằm đi à, mình sầm nô không đi lột mà mở toàn mối tí bị nhặt để rút vậy
vinh nhật tê rù vinh nhật cư ca cầm ra chinh chi bịa sầm đây rư co cai vị ca đôi chi miên vệ chay vinh nhật hay nâng cai dạ vinh nhật vệ chay vinh nhật nâng đôi cầm bông ta chinh tới nè vinh nhật ở đăng dịch đây thành dây thành chè thành chó hát sầm lê nâng á hà tha vệ chay vinh nhật vấn đề bơ sầm lên say khẳng cay sầm lên score sầm lên pleang của lon ấy mình hay tha về nhật tệ tệ mình hay tha về chơi về nhật tệ vì pru về ăn miên chất chưa sầm một hàn về nhật tệ rùm nó cứ rùm để miên chất chưa sầm một hàn bơ sầm lên na đây về mình chênh mau vì chất chưa sầm một hàn thế mình hay tha về nhật tệ rùm về dân về nhật tệ rùm nó miên pi và hết về chơi về nhật tệ rùm cứ bịa sầm đấy đầy giấy đầy miên chất đó chất dây mạch tử đó cài cho bị nhát lơ từ một tôi coi oi xỉn nha nhận trăm bôi mọt đã cái ấy cho lớn lắm à, thưa cái càng nghe ấy đó anh nói ta cài cho bị nhát miên chất chưa một thảm bữa thà ru tóc của ta về cả cà ru thmo ru ấy về rốt tận này tận đó à ru đá bên này về cầm ra pru hương ấy xin ọt chất mình hào tháo vì nhạc tiểu tệ vẫn năng bà mình cho lúc xù tiệt vào bà hơi xâm nôn tí tiết à tu côn khả mại thì mình nói xù bê đê dô sọp xùm lạp sát ta miên ba bà tê ở lớp ba vì chỉ môn này ạ cổ sọ chẳng dân sắc xa vì thay chất tới tha nước bê đê dô sọp khơi thật khăn khơi nà xùm lạp khơi tha miên cũng nên ở cái đó nâng với chị tu ạ của sao này phần ạ của sao nâng ạ của sao tuần tiệp đàn cầm lăng sao mình chỉ ạ của sao đang nằm ở đại ca mà bỏ tệ mình chỉ phải chạy ở thế bài dục khôn rồi có ấy thế nâng việc con này thần xong từ nay ạ của sao ạ của sao ạ chết dân á ở căn này chờ từ ở đây sau ạ của sao nâng cứ việc cần xong mình thay mình tích tích nhé đi bởi dừng dây tới đừng sao không nhưng bởi dừng à cam để dừng thưa rồi ngay đòi ca chê bị cho đôi ca chạm đau nhục nhung tam biệt xuống đây hay nâng à cai bị ca để dừng sủng lạp toàn nâng đôi chỉ liên thệ chung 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 tục nòng tiền nâng nhận hay đòi ta giờ sọp nâng hạ đôi chia sần sao tích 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 chẳng vì ập ai thua quỳnh ấy đời sàn sao năng bàn này chẳng ai bàn chỉ dương tâm miên sama thị chất á môn sầm ra này chẳng từ lẽ bằng à chấp chiệp ba cùng núm cung cuôn ấy chỉ mui này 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 năng hai miên sự tệ tam là lực nữ chất năng người xa tứ để tứ coi dương sọp lọ đây và môn cho sọp căn tay lọ hai trong cầu sầm nu chia sợi mỏng cái chia sợi mỏng vượt cực tạm chúa muốn chào của tham ăn sao đây này còn nói trong su của mình chả thá còn nói không thôi là o hói nữ từ kỳ sau so tới còn nói thôi rằng là thôi là o tiệt tử nè nhưng trong bài thơ rằng là phù dương thôi là o bờ cằn tài dương thôi là o năng nga sụp nô châm cao để thà phơi là o tay nâng tật kỳ sọc nâng mau bây giờ tan vô dịch đây là o bây giờ vô dịch đây là o trong kỳ sọc chiêng nắng ta nâu tật thơ đấy o nè còn đây dân thử mơ thật tất là ná nẹ sọc để dân phơi là o nè bởi dân chiếc ba thà năng là o hay nẹ sọc dân vô mê nâng là o nè
miền tây mình được khó sọp bơ lò vẫn nói ai vô tôi khai chứ mình được khó sọp trường bơ lò đó cuộc điều miền tây đây lò nữa bao bên giờ sài gòn đây lò thật tàu phơ giang na tiên mà phơ giang na đấy phơ lò thì đó bởi dùng vô tha lò bền rồi còn còn là kia sọp chở chụp phơ lò nó như thành vô sài gòn là dân mơ ưu tiên hoa dân cùng kết thả rừng phư năng ai sủng nuôi trong cõi để thà phơi lõa tên nào tật kỳ sọp nên mau bây giờ toàn vô dịch đây lõa bây giờ vô dịch đây lõa trong cái sọp chiên nắng tên nào tật thơ đấy lõa này bây giờ dân thử mơ thà tết này ná nẹt sọp để dân phơi lõa này bây giờ chiếc ba thà năng lõa hay nẹt sọp giống như mình lõa này nè thì miền tây mình được học cái đó là sọc bơ lò vẫn đấy bây giờ tôi khai cho mình được học sọc trường phơi lò đấy cuộc điều miền dịch đây là o nữa bao bên giờ sẽ lành dịch đây là o nên là tàu phơi giang na tiên mà phơi giang na đấy phơi là o thì đấy bởi dùng vô tha là o bền rồi còn là kia sọc chở chụp phơi là o nó như anh đưa dịch đây là là dân mơ ưu tiên hoa dân cùng kết thả rừng từ lõ dân kết bị đường oxy về dân mơ nó tam xa tam ấy chú khá nê chờ này chê anh nê chờ này chê anh nê phinh không ạ tất nhiên tất cả lúc mấy chờ chứ cái chê chờ nó thì chú khá nê chờ nhưng mình tự tế thì chú khá nê tục ở đông và cài khá nê tục ở đông của phân tử ở lồi dưới nhé chú chú ba chú chú ba là tớ ban lối ở lại nữa á đang đây kli khné luộc khné cái nhom thơ nhom rosi được nhom mấy cái kem bản năng bị chế nhom tê anh năng nếu bị chua bị chế khné chấm riêng cái thầu đặc lăng chẳng đấy cái kem bị cuốn lăng tê anh chụp củ sĩ á anh chụp á củ sĩ bị chua bản nhẹ bao bị chế anh tê anh năng thầu đặc rosi năng chẳng thà admin chăm bài thơ dạng nào tê prasan bởi vô thá lõ mềm nục vậy đó là bản nét ha bữa tôi chỉ sọc chiên nâng á cái sọc chiên nâng ta nói được thơ đẹp là o nâng bởi dân thơ là o men tại bởi dân thơ là o là o sẽ là cái sọc chụp phương án nâng khuyên vô lên chân thơ này nó vô đúng không nó o nâng nó vô nâng vô chân bản nâng cho rêu dục dôn căn đã rêu trái á chân cần ác má sông má ska các bạn cùng lê và thầy đạc rộp âm cơ rục lê nhận hình dụng chẳng lái ràng côi nhận nhôm rõ sở đầy rục nên còn đáy xong miền chật thì đặt là miền chật từ lý chúng cuộc như là cái ba chật mới nghe đòi người ta chật và vừa thì nghe tôi đến từ nào và tôi đến sắp tay chuyện một đường ca đường chà đường chư đường slap thành slap muốn slap cao cho mình được nhạc slap nhạc chanh slap đây. Thank you.